Hello, takhuk bukhurok, bahai tongmai norok? Ang khe Ranjit, tai norok khe ani YouTube channel o, bini bumung hwnkha khe Kokborok Advisor. Ao takhukrok, ang kaisa nong bwskango tini kwtal video bo tubui tongo. O video wngkha unboxing ni video. Hwnkhe unboxing tamo? Takhuk bukhurok, ang miya Amazon o kaisa manwi paimani mankha. A manwi no norokni bwskango khulugwi phunukna muchungo. Tamo manwi? Abo wngkha music related manwi. Mane home recording studio ni bagwi chwng je mane monitor speaker je use khlaio, a monitor speaker ang Amazon ni theke paina hwnmani tako. Abono no ang norokni bwskango tini unboxing khlai naio, mane norokno khulogwi phunukna naio je omo bomo hai, bini look bomo hai. Norokbo jodi paina rok hinwi uansuk tongkha hwnkhe home recording studio ni bagwi monitor speaker, studio speaker ta. To norokbo naimano, hamjakha to norokbo paimano, hamjakya to decision naimano ta. Hwnkhe phaidi, chwng leryawi omono khulok nailaino bomo hai. Ang video no bara khlaina bagwi, lok liya khlaina bagwi ni puila no anaro box tongo ko, omono Amazon ni phaimani tako, nono phunukha. O Amazon ni puila ni je sakani je plastic omo ang belai belai rai paikha, dakti dakti video no pairwna bagwi. Phaidi hwnkhe chwng omono dakti dakti khulogwi nailaino. Bomo hai o studio monitor. Omo hai oro tei kaisa box tongo, obo tola no abo. O box ni saka o ang obono berawi nono phunukna tako. Omo hwnkha hwnkhe naidi ko Tascam company ni, bini model number hwnkhe BLS3. Speaker monitor, mane studio monitor, home recording ni bagwi tako. Hwnkhe bini look to nukha na, photo bo rijak tongo, to phano chwng khulok naini je bomo hai. Phaidi dakti dakti khulok lai bomo hai. Bini look tako. Nahai naidi. Puila o plate rijak omo samung kwrwi bini. Kaisa warranty card hinmano, kaisa guide menu ba manual tako. Omo pore khe chwng bini operate ba bahai khlai operate chwng sai manai abo ulo khe tonwi rwkha omo. Omo kaisa manai tako warranty card tei manual guide tonwi rwkha. Aboni pore omo hai safety rijak tongo tei kaisa omo tamo. Obo hwnkhe to saimankha na, omo adapter no toboni. Omo hwnkhe adapter, omo power connection khai tako. Chini speaker o bahai khe sound phainai, speaker ni je power omo bai connection nai tako to current no thepai rwkha, bini power chwng hwnkhe connection obo mane phainai tako. Omo chwng ulo phunugwi rwno bahai khe setup khlai tabuk tongna. Aboni pore abo safety guard ni bagwi abo tonwi rwkha. Aboni pore nukha nai eko omo hwnkhe speaker wngnai. Speaker to chikon sano bisi tor thaya. Bisingo tei kaisa tar tongo. Omo hwnkhe bini loge phaimani tar sok naigana. Obo speaker je dhoronor omo je system obo kaisa speaker tei speaker no chwng obo connect khlai nango. Aboni tar namo, ulo chwng obo setup khlai phunukna ta tabuk ya obo. Obo hwnkhe chwng guitar rok bai ba omo instrument bai connection khlaina bagwi omo nangnai. Omo khub important manwi no, ulo obo sabano. Asol samung khlai khe na speaker kari phunukna ta. Duita speaker tongo oro, pairs tako, left, right, duita speaker sound phaina bagwi kari tongo. Omo kaisa to packing tongo, tei kaisa, kaisa kaisa karon omo kaisa ang phunukha abo khulogwi bini saka o rwi khulogwi phunukha. To omo hwnkhe speaker. Norokni bwskango tonwi rikha tako, nai naidi kaham khe tei kaisa khulogna. Hwnkhe tei kaisa speaker. Nahai naidi omo hwnkha hwnkhe bini look nahai naidi omo hai, kaisa kok sana muchungmani omo nugwi omo hai je, jephuru ang Amazon o search khaikha, photo nukma ba sasung maya je bini size bwswk. Teisa torang hinwi kha khaimani aswk tor thaya, yago phai tongo, hebe helengsa, suka karasa kaya, karasa se bara. Chikon sano studio monitor recording rogo nangthogo, ang bo waisa use khaio bo, tabuk puila pai omo hai. Dam bwswk, buikhe tobono kwlai no hwno, karon studio speaker belai ni dam pho, saimankha ang bo dam hinwi, omo dam 9300 ni bisingo manwi thanai. Omo kwlai ni bisingo se kwlaio. Dam paina thangkhe 25,000, 30,000, kaham paina thangkhe 50,000 rok nango. Aswk tani rang bo kwrwi, puila o to aswk paibo maya. Ang home recording bagwi se hwnkhe ba, puila omono ang choice khlai rwkha ta. Hwnkhe bini ukulok kisa phunuk rwmano, bwskang phunuk khna oro tweeter tongo, oro tweeter tongo. Duita speaker obo ek loge phainai tei obo khe right speaker ko yagrani speaker. Omo bai ukulok phunuk rwmano. O kaisa tar mano tongo, o tar bai oro tar dakha hwnkhe obo bai oro bahai obo connection nai jago, point tongo oro kwchak bai kosom. Oro join khlai rwkha hwnkhe bo duita speaker phunuknai jago. Abo sar oro volume bo rwkha, omo kaisa khub kaham jinis nukha, oro volume tongo, oro control khlaimani ta sound barinani ta kominani. Abo sar oro power off on tongo iko. Abo jephuru choli aphuru chwng use khlaimani jago. Hwnkhe abo sar khe output input speaker ni bagwi mo. Omo khe connection bagwi, abo join connection khainai. Omo khe to speaker output phainai left right tongo oro. Input kaisa wngnai, output kaisa wngnai, aboni point rwjak tako. Hwnkhe hole bo khe tongo, mane woofer chikon phano. To bahai abo to saimaya, tamni khe saimanai. Tang khe takhurok bukhurok ang khulogwi phunukha, norok posondo rwjakha naidi, abo bahai bumting jakha. Ang to puila paima bo bini review rok bo khlaiya kho. Hinkhe tini bagwi to ang tei video vlog rwliya. Tang khe ba bini connection, bini setup, bini pungmani, bini khorang bomo hai, abo ang tini saliya. Aboni bagwi tei kaisa video khlainai. A kokno tini sana thangkhe ba phunukna thangkhe video belai lok thanai bwla, norok akaijaknai. Hinkhe aswk kolok khlai to chaya. Hinkhe tabuksa jora unboxing ni o video norok hamjagwi tongkha hinkhe, chajagwi tongkha hinkhe like khlai di, share khlai di, ani channel o phai di. Omo hai music related tei kwbangma practice topics ni video ang swnamwi tongo nokno phunukna bagwi. To subscribe khlaikha hinkhe ba norok ani video upload khaikhe norok ani video upload mani kok saimannai. Hinkhe ano phan rwdi, like khaidi. Tini bagwi aswkno hambai video naina bagwi.